sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Maminsan pa'y pagyamanan kayo manen amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo akanayon iti nasayaat akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat ngayon taikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, nga kayat na ti agpailinged iti nagan nga dona, manipod probinsya ti Bagulin, La Union. Kastoy man ti surat ni Dona. Dear Miss F, no bilang mapili yon to nga idrama to'y pakasaritaak, kidawak nga ilinged naklaangan itinagan nga Dona. Agkidawak matan iti pasensya, gapu iti kinakiro to'y surat ko. Sapay kumata maanusam nga isimpa, ket pakaragsakak unay, numanggagakmet ti pannakaidrama to'y padas ko. Padas, ajak tupulos, malipatan. Gapu iti lalaki nga inayat ko iti kastaunay, ket patsek nga makaibati daytoy iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Nasingpet, nagaget, narespeto, nataer ken napudno kanyak ni Jerome. Makunak anagasatak ngamin adda aminan kenkwana ti berberuken ti maysa a babae. Naannayas met tinagbalin a relasyon mi iti lasod ti 3 a tawen kabayatan ti panagadalmi. Agingga nga inala dagiti dadakkel na ijay Amerika. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Oh, apa yun, honey? Nakaununag mo tanday tasin na ay mo? Ay, inton bigatan ti flight mo. Saan ka di, Jerome? Wen, hinton bigatan. Iso nga ipapasta ti agin niliw ita. Jerome. Hindi ka kumakayat apanawan hanggang kasapulan ngamin. Taparamot lang dahito iti masakbayan ta. Kanti buklan tanto a pamilya. Ay, kasladyak ka ba ulan ti mayadayo kan ka? Malaksid iti dayta. Madanaganak. Ngamin, ang mga numalipatan nakton, inton addakan iti Amerika. Saan to ang mapasamak dayta, Dona Hani? Ikarik, sika lang ti babae nga yatag. Sika, kat siksikan to lang. Awan sa bali. Oray saan ka ngaminan amapan iti Amerika, honey? Ah? Please. Sana mabalin Amumot ang nabayagan a plano da mamakin papati panangalada kanya kajay. Sana bali. Adamot video call. Di kagdanag. Takanayon to tiya awag ko kan ka, honey. Sapay ko mga rod tatong palam dagita akarim, Jerome. Wen. Apay, awan pa nagtalak mo dito'y gwapo a boyfriend mo? Ay, umay ka man kit di. Hello, honey. Break time mi. Iso nga imawag ka kadagos. Kumusta kan? Okay, aklang matani. Sika, kumusta ka mat dita Amerika? Kastoy
Mail-iliw unayan iti nakapimpintas a girlfriend na. Ah? Mangbola ka man ako na, kun Jerome. Sana bola day honey. Talaga akailiw kan. Promise. Abay, sika, di mo ka di kailiw mo. Ito'y nakatatair a boyfriend mo. Ah? Feeling gwapo isutiam mo. Happy anniversary, Donna, honey. Flowers for you. Ha? Oh, makitam. Agdua bulan pa ilang nga awanak dita. Ngam nakalipat kan. Saan mo't nga itikas na, honey? Kinapod no na, nalagip ko itayan. Iso nga inuray ko ti awang mo. Palusot.com ka man. Ah? Happy anniversary, honey. I love you, Donna, honey. I love you too, Jerome. Sige nga rodan, honey. Agsubli ako niti trabaho. Umawag ako tumanan. Bye. Nay, apayan doon na. Mulmulagatan mo lang hindi kita makan anak kadasar iti lamisaan. Kuwatatang, awan ganas ko amangan. Mading amin tirik na. Kan kaslad ka sa bali abir-biro kak amakan. Anya, ay. Mga bandog mo daytan iti trabaho. Tinasaya at aginana ka pailaang. Oresan ka pala asumrek iti trabaho manakaw. Ay, siguro tatang, madian talaga. Diyak maawatan tirik na. Saan nga masikog ka, anak ka? Huh? Ah, Anya? masikog ko ng bakay. Pinalpaliiw ka kadagiti napalpalabas ngal daw anak ka. Ngamjak lang nagtagtagaray. Pasaray agdulok ka. Maululaw kandi ka pa'y makapangpangan. Nanang. Ay, kasano pa itan nga ino masikog ka doon na? Ay, kasano na ka pa itahan at akdaran ni Jerome ka adamo iti Amerika? Tinasaya at kuyugan ka iti doktor inton bikat anak ko. Kasapulam ti agpa-check up. Iti kasta, maamuan tayo nupod no ti atap ko ang masikog ka. Ay, agsangsangit ka man anak ko. Aging gaita, ni paila ka di Jerome ti pampanunutam. Pito ang bola ng tinapalabas. Manipod day tinaudi ngay mawag kanya, tatang. Ay, Diakon makontak apulos ni Jerome. Amin nga account na iti Facebook kan WhatsApp Messenger. Nag-deactivate. Agraman roaming number kan telephone number na. Diakon makontak. may salati kaya ta sa wunday ta anak ko. Nalipatan na ka ni Jerome. Sa nabalay. Anda kami mat ka ni Nanang Mau. Hindi kay baybayan iti ipas ngay Mau. Baybayan mo ni Jerome. Sana mapagtalkan tayo dyan tao. Ngam tatang. Ay atagpay lang ni Jerome. Di panunutam kat dandanin panagpas ngay Mau. Makapadakas ka ti sangit a sangit. Ay wanam ti bagem. Iti kasta. Nasalun ato ti ipas ngay Mau. Patim kerem ti pakinaka mo anak kao. Hello? Hello, Donna. Jerome? Siya nga rod. Pasensya ka na. No italaga nakaawag ak. Apingita ka lang ang anak parik na, Jerome. Nasurok amay sa tawanan manipod day dinaudi ay aawag mo. Amom ka di ang nagdandanag ak itikas taon ay ken ka. Sorry Jakon matungpal na giting karikkan ka.
Ha? Anya ti kayat mo asawan, Jerome? Pasensya ka na talaga, Donna. Sorry. Ang ada na si Kuga kasabali ang babae. Ket masapol nga ikalaysak. Jerome? Sapay lang ko mapakawan na, Donna. Sorry talaga. Jack ang gagara ti amin. Manangalilaw ka, Jerome. Naulpit ka. Pinangnamnaman na kadagiti karim. Nagsakit tinaramid mo. Aljon! Aljon, anak! Mami? Umay kantag, sukat ka pa iti t-shirt mo. Wen, Mami? Ay na, di mo't kinunak, asaan ka unay at tumanarayan ako. Kita mo, nabasbasakan itilingat. Mika! Urayan na! Agay ayam tamad lang numalpasak ditoy. Husto na nako. Mabanog ka. Ang mga nukumaro manan ti angkit mo. Alaagawin na na. Tsak pa'y kayo tagawid, Mami. Dito'y tapay. Please. Agay ayam kami pa'y ka ni Mika. Aljon, anak, saan ko maanatang kanti unom? Inton bigat tamanan nga gay ayam, Aljon. Sigurado, paumay matan ni Daddy amang sukon kanya. Mami, ni Mika. Tika barbaro ang kaklasik. Mika, ni Mami. Hello, Mika. Hello, auntie. Ay na, nagpintas gayam ni Mami, Aljon. Ah? Siyempre Oray si Kamat. Gwapo mo't ni Dadim. Ha? Amo, Mami, nagsingpot ni Daddy ni Mika. Inggatangan na kami iti ice cream in the Kalman. Kasta ka di, anak. Mika, pakibagam to kin ni Daddy, ma. Thank you. One, auntie pintas. Ni, dayjay gaya mo ni Daddy. Daddy! Daddy! Mika, anak. Unak mo sa dinutayan mo. Ada ka matlaga. Jerome? Donna? Agyamanak iti panang itulod mo kada kami dito balay, Jerome. Awanan yaman na, Donna. Sige, mabalin mo ti pumanaw. Donna. Aging ka kadita kat di nagpaila napakawan. Pumanaw kan, Jerome. Pangasim. Donna. Ibatam ti imak, Jerome. Sungbatam ti saludsod ko. Anya day na. Asino ti ama ni Aljon? Ha? Siya ka di. Ibagam ko matipod na. Pangasim. Agawit kan. Ang mga nuur-urayan na kan ti pamilya. Di mo yaw awan ti saritaan. Sungbatan nak. One, sika ti amana. Nagsikugak idi pinanawan na. Aging ga nagpukaw ka akas laasok. Itata nakalipat ako na. Basta agparang kalatan akas lawan ang yaman na. Adda ka di pa'y agbaliw ita. Tanaamwam asika ti ama ni Aljon. Ha, Jerome? Adda ka di. Kung nagtupay ka ito. Damo pa'y lang makitak ni Aljon. Asidagan tirik na kankuha na. Naibagam kadikan kuha na ti may papan kanyak. Saan? Ken may sa? Donna, kaya't ko asulnitan dagiti nagkurang ak idikan ka. Babay ni ti anak ta. Pangasim, di mo kumamat ipaidam ni Aljon. Si sasaganak amang ted iti sustento para kada kayo nga gina. Sakbay nga desisyon ka. Panunutam kumapay nga umuna dagiti mabalin nga ibunga na. Anyan tulangan ti kunaan ti asawam. Numaamuan na nga addagayam anak mo kanya. Di kagdanang, ilawlawag ko ni Mabel ti amin. Amok amawatan na. Oy, si ka, Jerome. Masansan matan ti ipapan mo iti balay da Donna. Mangrugi ka manan, Mabel, ha? Kaya't mo manan ti apa, ha? Mabalin ka di.
Tumalnakan, nabanugak. Kalpasan ti ipapan mo iti balay da Dona, ibagamkit din anabannog ka. Sino nga ita ti luklukwam? Guston ko nakmet, di nakpagpungtutan, Mabel. Hoy, Jerome, no di mo kayat nga apaan ka, saya atem ti aramid mo. Saan mo nga aramidan arasunday jay nga ubing, tapno kanayon mula ang amakita ni Dona? Amom ka din noon niya ti parikot ka. Insecure ka launay. Napalabas ng dayjay. Aging nga ita, saan ka pailangan nagbalbaliw? Wen, tapod no amin nga ibagbagak saan ka di? Aging ga ita, dayjay pay lang a Dona ti ayatem. Mapmapanak lang ijay, gapo iti anak ko. Kasapulan na ti panangipatag ti maysa nga ama. Apay, narigat ang maawatan dayta, Mabel. Kat kasanumat tan ti anak ta, ha, Jerome? Wenen, maawata kon, ngamda kami ti pamilyam. Ununaan da kami kumapay sakbay ti sabali. Namin anukan ang nagkari ka ni Mika, ngam inton madanon day tangal daw, nakad-adun ton arason mo. Jerome, asawa nak, addan anak ta, pamilyado kan. Kasapulan mimot ti pamatag mo, ti presensyam. Manipod nagawid tayon dito kastakan akanayon. Awan oras mo kada kami. Anya pa ilang ay ti di mo maawatan. Kinapudno na, jakon amuter aramidag. Mariribu ka ng itikas to yung sitwasyon. Jak amuno asino ti ununak, ipatpatag kayo ka ni Mika. Ang ipatpatag kumot ni Aljon. Kan maysa, nabayagan anak ka din na kayo. Ni Aljon, itakam lang agkita. Sapay ko ma, tadi mo ipaidam day ta kanya. Amok day ta, Jerome. Ti daw-dawatak laang matkin ka, kat tinaan anay apanawan mo kada kami ka ni Mika. Anya ka diti pagsaritaan ta, Mabel. Diya ko nagpalpalikaw pa'y Dona. May papanday to'y ka ni Jerome. Ha? Agpakpaka si akken ka, Dona. Adaywam ko man ni Jerome. Diyak kayat ti agbalin abastos. Ngam saanan anasaya at tilangan-langan mi. Manipod simbang ka, itibiyag mi. Awan intensyon ko amang dadaal iti relasyon nyo nga agasawa. Kasapulan laang mat ni Aljon ti pamatag ti maysa nga ama. No ti pagdandanagam, kat agawakan ka ti asawam. Saanan ang mapasamak dayta. Ngamin, nabayag kun alinipat ni Jerome. Inakamat kas kanyak, Dona. Maawatan ka. Ang maawatan nak kumamat. Ad-ado nga minan ti oras ni Jerome kada kayo ka ni Aljon. Kasano kami matan ka ni Mika? Maawatan ka, Mabel. Ngam di mo kadimat maawatan nga italaang amarik na ni Aljon ti pamatig ti amana. Idinto tada kayo kin ni Mika. Kat nabayag yun anak ka din na ni Jerome. Itilas od ti pito atawan. Itanala ang ama ka din na ti amana. Italaang, Mabel. Saan mo kumamat nga ipaidam day takan kwa na? Pang-asim. Dona. Kas itinakon-akon. Diyakon ay ayatan ni Jerome. Addan sa baling agtagi kwa iti puso. Awanin sa bali ang makagapo iti panagsinsin narak mi. Nudilaang ni Aljon nga anak mi. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Aljon. Oh, atay ti regalo kan ka, anak. Thank you, Daddy. Happy birthday, Aljon. Adto'y matirigalo ken ka. Amok a paboritom dayta. Wow! Thank you, Auntie Mabel. Siyempre, adamat regalo kan ka, anak. Ate, oh. Thank you, Mommy. I love you. I love you to, anak. Happy birthday. Thank you, Mommy. Daddy. Thank you, Auntie Mabel. Awan anyaman na, Aljon. No, adda kumamat ita dito ni Mika. Dinaragrag sa kumapay ti kasangay ni Aljon. Wen kumaa, ngam nagbakasyon mat ngamin iji Amerika. Saan abali? Agsublin to matlaang ito umay abulan. Makapagbanding dan tumanan ka ni Aljon. Agyaman ako na, Jerome. Agyaman nak iti oras nga ipapaay mo para kini Aljon. Amok ama kumikom ka. Ngam ik-ikam lata iti oras ti anak ta. Awanan yaman na doon, ha?
Maragsang anak. Ngamin, kas ama, maipapay ko dagiti kasapulan ni Aljon. Siyempre, gapumot lang iti tulong ni Mabel. Inbilang kumatan kaspudpud no nga anak ko ni Aljon, Donna. Maragsakan ak ama kangag iti dayta, Mabel. Ket agyaman ak unay. Kamaudyanan na, naurnos matlaangan ti pamilyayo. Kas tamatan ti pamilyak. Sapay kumatag tultuloy ti kastoy abanding tayo. Ita Miss F. addan iti junior high school ni Aljon. Saan met ang nagkurang ni Jerome para kadagiti kasapulan ti anak mi iti panagadal na. Kanayon met ti ipapan na iti balay ti amana ket makitak ken mariknak ti kanaragsak ti anak ko iti denna ni Jerome. Kasta meten ti langan-langan da kada Mabel ken Mika. Naragsakak meten iti live-in partner ko ita. Malaksid ang nagagat, amunak nga isakit ken ipateg. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Donna. Ken ka pagayam, Donna. Nalabit asaan nga da kayo ka ni Jerome ti agkagasat. Tinapatag ita kat na ornosyon ti amin. Kat naragsak kayo itan kadagiti pamilya abinukalyo. Sapay kumata mataginayon ti kapya iti nagbaetan nyo kani Mabel. Alakastan pagayam Donna, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.